Kessú tóijuruba goríyadde mui yián Ribude kemor mazé zedún nojuwan ókkol asó, tuáñra Allar waste tuáñrar maa baforé tuáñra hoói beggíne, tuáñra zeéne fare héne zobinor bútore goli zagói. Mui yián lot pamodde, yián zani faramodde hétolla. Iín Allaye añáráre muka gorí diyé, Allaye añáráre demak, dil, amol, foran beggín diyé. Hás gorí nojuwan ókkol zedún asó Ribude kemot, onorá attal kúciye maa bafottú ezar loi ar maa bafe fuaindóre eri de félo. Bái bonán tákok, bou fuain tákok, tuáñra góror mazé eri zogói. Allar waste onorá zobinor bútore goli zobinor meçiré sibi dóro. Zar zar bíçaré tete sibi dóro, zar zar zagaré tete sibi dóro, zar zar al zobinoré tete sibi dóro. Tuáñráre honíke loi nodibó, honíke aní nodibó. Tuáñra hé duron mazé tákiyadde, cíyor fuaindór dilla goríyadde, fura riboni, rifuzi boni notáikko. Insanoré Allaye rifuzi boni tákibolla, Allaye hái héndilla gorí hái hái táibolla, Allaye insanor usílaré nobana. Hétolla Allar waste híndilla mazé mori gile bicí bedic óibo. Allar waste onorá rifuzi kemottí zedún nojuwan fuain asó, onorár maa baf ókkolóre hoó zadde ki, zobinor bútore fuain beggín golai de félo. Aññí Amir sábore yián hoóidde, zedún fuain golibo, zedún fuain aibó, ekkán addán duk fa buli duk faiyúm, honó osubida nái. Añára zedún baáre así, edún baárer beggínor bái aindé. Añára modot gorí ar añáráre tiañ foicá golaibolla rastán tuñí gorí do. Mui nam dóri hoómma tuáñráre, mui honnúa diya mor abas beggíne sine. Ótte ene tiañ foicá golaibolla rastán gorí do. Zedún fuain tamibát, e noya bosór golodde tamibát, rifuzi kemottí, aññí Amir sábore aros gorír, aññí Moulana Mustak sábore aros gorír, Allar waste onorá zedúgguwa fuain rifuzi kemor mazé asó, laké lakór fuain ókkol asó, onorá zobinor bútore goli zogói. Zobinor meçiré sibi dóro, zobinor hókore sibi dóro, zobinor zagaré sibi dóro, zobinor al zobinoré sibi dóro, zobinor faároré sibi dóro. Onorá bana rifuzi boniyadde ére táki honó ekkán tuáñrálla faida nái. Ebadotor thík nái, hánar thík nái, gúm zar thík nái, kiccú nái. Zindigir mazé tuáñrár umor héddúr hótom ói zaibói. Insanoré Allaye yián hoiyé dé ki, akól solim diyé dé ki, insanoré tuáñttú ki gorá foribó? Tuáñr zobinoré tuáñttú, tuáñr hókore tuáñttú ciní luwa foribó, hári luwa foribó. Híyan tuáñr hók bone dé. Tuáñr meçiré tuáñttú lefélai buli hoi, tuáñra eri di daiccé buli hoi, tuáñra héddúror mazé táibolla buli hoi, Allaye tuáñráre banaiyé dé noó. Hétolla hítarar maa baf ókkolóre ze beggúnore hoó zadde, Allar waste fuaindóre baf maa ókkolé kurbani do. Fuain eri di félo. Fuainóre ezazot do. Fuain beggín zobinor bútore golai do. Fuain tuáñrar miras. Fuain tuáñrar hók, fuain tuáñrar azadi. Hétolla Allah subhanahu wa taala fuain tuáñrar feror mazé diyé dé. Zendilla tuáñrar meçiré, tuáñrar bíraré tuáñra feli daiccó, tuáñrattú hári loiyé buli hoi, tuáñra meçi hín lebolla tuáñrar fuaindóre tuáñra táki baade fuain beggín golai do. Beggín amiror átot foóñsai do. Hétolla Allar waste mui raiddir gúm no zai, demakore lekáfora gorí mui adde yiánoré tuáñráre mui yián rikuwes gorí modde. Iín biyaram mui sukí dekór modde, zinis iín mui hoi fari modde. Zodi no golo, zodi no zo, ollai gorí modde hók hore, meçi hore, bíra hore, gór hore, tuáñra zobin hore, tuáñra dec hore tuai no faiba. Buijjó né? Allar waste e noya bosór ibá no goilté gái, tuáñra meérbani gorí, tuáñra rifuzi kempottí zedún nojuwan asó, ín beggín golai de bolo. Fottí kempottí, fottí kempottí tuáñra wafati refatir kiyal no goijjó. Kiyal goródde manúic hín to basi no faribó, wallai egunor modde basi no faribó. Hín fitna, hín fitna óibo. Manúic hín, hín dóilla hóram manúic duniyar modde no óibo ar. Hín zobin tuar diyó no, meçi tuar diyó no, manúic híne sirif dukabazi, sirif fitnabazi. Hínottú kiccú nái. Hín necel loti no faibo, kate no faibo. Ar zodi suni za gorí, sóic loi bafar de óile, manúic híne ekkán torika asé, zobin honnán, añárar dec honnán, gorá foribó de ki añárattú yián hoi zodi bafar de óile ekkán hotá asé. Étolla aññí Amir sáfore, Cékul Hádis sáfore aññí yián kiliyar gorír. Tiañ foicá Koum edde ibálla beca beci intezar gorí. Allar waste tuáñrar rasta yián añáráre kúli do. Rasta yián kúli do, mui social mediar mazé bordac gorí no fari, bottu hoó forer. Hétolla bon gorí no raikko. Fuaindottí háa foribó, luwa foribó. Ar zedún baáre duniyar mazé koum ókkol asó, tuáñra zeéne fare héene modot goró. Beci modot gorá foribó noya bosór ibá goilté. Murubbi ókkol, mor kilippin, agagura hañsé foóñse fán. Aññí aros gorír, hás gorí maa bóinain ribude kemot. Tuáñra zoldittí zoldi ahól torika tákite, cókti tákite, himmot tákite nojuwan ókkol, ziín 18 bosór lóti 20 bosór, zedún fuain asó, tuáñrattí honó sóic nái, honó ekkán hákikot nái. Tuáñrare honíkka osi rakí no faribó. Allar waste amiror muhtaramra zaiyadde beggín dol ó. E hát din duk faileyó, incállah duk fari anor mozur tuáñra fol faiba. Incállah tuáñra háito faiba, loito faiba. Zedún añárattí koum asé, añára kucíc goijjúm. Añára tiya foicá tulí beggínoré diyum. Onorattí háa foribó, sola foribó. Hár kessú uggúa insánottú hodún hodún sil lager, beggín laibó. Hétolla Allar waste Amir sábe ze ekkán kucíc gorí zar, hé kucíc yían, añárar Moulana Mustaf sábe ziyán ekkán kucíc gorí zar, kucíc yíanor uore zedún ribude kemor mazé asó, e murubbi duniyar matá hátor mazé tuáñra koum beggíne foran diyadde golo. Onorá nize bade dil kúci gorí, dil erada gorí, onorár maa bafottú ezazot loi, onorár demagoré fíça feli, sirif añárar zobin, añárar meri, añárar hók, añárar far, añárar al zaga, añárar bíça, añárar gór, añára loiyum buli hoi tuáñra golo goi. Yián mui ribudi kemor báiyain beggínoré, Amir sáb loi zai dol ói beggín golo goi. Amir sábor tagoto, tuáñrar tagoto beggín cámil óile incállah añárar uggúa far, Arkanor añárar mondur uggúa muzol far híndilla añárálla bonibó. Hétolla zobin, meri, Arkan añárattú kobza gorá foribó. Hétolla Allar waste zobin yíanor mazé añára óiyi de meri, añára óiyi de Arkan. Yíanor mazé añára uggúa zati baade honó cók uddá tái no faribó. Hétolla Allar waste Moge falana goré, falanaye Moge endilla goré, dosanaye Moge endilla goré, tabbe endilla goré, ín gorí no fare fán. Hín uri zagói fán. Hétolla Allar waste mui yián social mediar mazé dehá modde hálot, dekó modde mozin. Duniyar sóic, duniyar future bodolibó. Duniyaye tuáñralla mati no faribó. Honó duniyaye honíkalla mati no faribó hon. Duniyar ozulor mazé fol ói giyói. Mane larái beca beci soler. Yaiye Rohingyattu larái soler de hísabe, honíki mati no farer de hísabe, zar koumoré te marer de hísabe, híndilla zase militariye tarár koumoré taráre zafure marer. Tam ibár mazé muka diyé de Allaye, tuáñrare zate ribude kemor mazé talaiya manúic ói. Buijjó né? Toi tuáñrare bana duniyattú hábar buli hoi, tuáñrare dúka di rakí diyé. Zobinottú marum gorí rakí diyé. Zobinor fol, tassé Islamottú marum gorí rakí diyé. Í duniyar policy, dúkabaz ókkolor policy. Buijjó né? Tassé hé dúkar mazé no fori, tuáñra zeéne fare héne ribude kemottí beggín tuáñra golo. Tuáñralla buli añára zinda así. Mor báiya nojuwan ókkol ribude kemot, tuáñrare añára aros gorír. Tuáñra zeéne fare héne, tuáñra goli zobin daba goró, zobinor kobza goró, zobin sibi dóro. Santiya bera sura dóri táko. Hái fair de kena gorí duk failé bordac goró. Añára social mediattú zedún koum asé, edún koum añára tulí tuáñrare diyum. Allaye hábaibo, Allaye salaibo. Mujahid bono age. Allar waste Arkanor merire dóri sibi dóro age. Merire hoñri dóro age. Yián mor meri, yián mor kún, yiánor mazé mor azadi, yián mor dec, yián mor Arkan. Mui uggúa Rohingya zati. Aziya yiánottú forúlo aiyóre añáráre niyala di farer hoó de yián óit fare de hotá noó. Hétolla héng hoi, niyot yián aní, onora zeéne fare héne Amir sáb loi, Cekul Hadis sáb loi, Allar waste, onora zeéne fare héne ribude kemottí, ó maa baf ókkol, ó tuáñrar fuainzóre, beggínoré Arkanot gólai do. Yátok nojuwan maiyafuain tákile uddá, buijjó né, zoinna tákile beggín gólai do. Yián mui tuáñrare elan gorí mor bazi ókkol. Allar waste, tuáñrar dilor mazé, tuáñrar amolor mazé, tuáñrar Arkan, tuáñrar zobin, tuáñrar meri, tuáñrar azadi, Tuáñrar fuaindór, tuáñrar dilor mazé, amanor mazé táke fán fuaindóre mujahid banai félo. Allar waste. Kuffaror bútore añcí dó no táke mane kuffaror. Hétolla zobin kobza gorá foribó, zobin kobza gorá foribó, zobin kobza goríbo de thaim yián aigiyé goi. Hétolla zobin loibolla, meri loibolla toratori golai do. Zobin sibi dóra foribó. Hé durottú zobin sibi dóri tíai. Tuáñrar fuainde átiyar loi, ó ma baf ókkol tuáñra golo gai. Añára átiyar dóijji, añárar meri añára loiyí, añárar gór añára ere bainnúm. Yián añárar dec, yián añárar Arkan, yián añárar azadi. Héen hoi, tuáñrar ma baforé tuáñrare mataibó atil. Hétolla fuain aindóre, Allar waste zeéne fare héene. Tuáñrare mui yián aros gorí maribó de, kemar ma boinain. Tuáñra 5, 10 lak, 20 lak hom asó. Onora beggúne mili 1 lak nojuwan gola dile óibo. 1 lak nojuwan gola di, zedún nojuwan asó kúci, afdal kúci, tuáñra golo goi. Mui nojuwan ókkolore hoóñr de, demagore fiyong gorí félo. Duniyar sóic bodoli zaibo goi. Duniyar mazé kom beci morit fari hísab óile. Añárar zaga, añárar meri, añárar gán, añára sibi dóri. Añára mujahid boni. Añára kuffar loi lorasora gorí de, añárar hono militariye añárare tuaite marer de no. Militariye marer de, militariye marer. E thaimor mazé endilla zasé añára muka fai. Oinno ducmon uggúa zasé, oinno decótti aái añárar zasé forula boni niyalai di. Híinore kiyólla añára dabai no faittam. Añárar qualify ki? Córom laga foribó duniyat mazé insán buli hoi foricoi di no fariba. Hétolla nizor zobinoré, nizor meriré. Allar waste amiror fúañti golo, añí amir sábore aros gorí de, tuñí añáráre tiañ foicá dibolla rasta kúli do. Rasta kúli do tuñí, fuain beggín golailo. Ribu dekí modde manúic beggín golo, yián añára tuáñráre gola fariya do aros gorí de. Rasta yián dekí de. No golile cúmoiba, zobinottí, merittí, azazittí, Arkanottí cúmoiba. La ilaha illallah, tuáñrar honó uggúa ofai no óibo. Allar waste goli zogói, amir sábore sibi dóro goi, zobin sibi dóro goi, átiyar dóro goi. Assalamu alaikum.